Okay. Mandibulise ke kubo bonke abantu ababukele kwixesha langoku egameni lika Jesu waseNazaretha. Ndiza ke ngokubangcwele namhlanje malunga nolunye udaba ngokushwankathelweyo egameni lenkosi. Ndiza ndiphethe udaba olumalunga nezigaba ezithathu zokholo. There are 3 stages of belief. Stage number 1, ukuba umntwana kaThixo. Stage number 2, ukuba unyana kaThixo. Stage number 3, ukuba indlalifa yezulu. So ke sizothetha ke ngokushwankathelweyo apha kwezi ndawo. So ndiyacela ukuba ngaba uyaqonda into yokubana unalo ixesha khawulinde kancinci siqhubeke egameni lika Jesu. Kanti kubukela iVelisa TV channel, i-internet TV lena isasebenza online okwangoku, kungekudalanga ke izobe seyiba ku-satellite. Kodwa kwangoku siyayibonga isupport yakho, sicela into obuxelele nabanye ke siyadinga kakhulu bababukele. Irana originally ku-internet, iyafumaneka ke nako Facebook, iyafumaneka napha ko YouTube, iyafumaneka futhi nakwi-app, sine-app yayo iVelisa TV channel. But i-teachings zam ndineyam i-app specific for mna apho ndifaka khona zonke imfundiso endifundisa ngazo amaKristu ukuba makaloleke abe nolwazi kangangoko ezintweni zonke. So ke for inkonzo yanamhlanje ke about stages ezi-3 ze-belief kwizigaba ezithathu zenkolo. Sizobaleka sepha kwincwadi kaYohane chapter 1 verse 12. Ithi phaya kuverse 12, ke bonke abamamkelayo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo ke abo bakholwayo kwigama lakhe, abangazelwanga ngagazi nangakuthanda kwanyama nangakuthanda kwandoda, bazalwa nguThixo. Hallelujah. Then you are born by God. Then if you are born by God, you are a child of God. Then if you are a child of God, meaning which you are a favorite of God. Akwenzeki ukuba uthethe noThixo wakho angakuva. I'm telling you. So be always ready to have answers. Every time when you pray, you need to know that you have answers. Yes, you have answers. You need to believe that while you are praying. Lithi iBhayibheli uma nithandaza kholwani okokuba lonto benithandazela nokuyifumana kuyoba njalo. Malibonke igama lenkosi. So in other words, xa ungumntwana kaThixo ke ungumntwana kaThixo ngokuba uyacweza ke. Khona into ozicwezelayo, khona izinto engafunekanga zibandakanywe kuwe njengomntwana kaThixo. Khona izinto engafunekanga ufumaneke kuzo njengomntwana kaThixo. Ekunokwenzeka mawuke wafumaneka kuzo, ubuntwana bakho obu kuThixo bungabibibo obuya bebumiswe nguThixo. Ewe ungaba ngumntwana kaThixo ngokokutshiwo ngomlomo, but izenzo zakho zibe singayithethi lonto. Sinengxaki yamakholwa ilonto, amakholwa ekuthiwa ngabantwana bakaThixo babe bengayiphili lento kaThixo. Bengafuni ukulandela imigaqo kaThixo, nemimiselo kaThixo, nemithetho kaThixo. And lonto i-dangerous kakhulu. Ubani yaqhubeka nenzi kanjalo nizolimala. Ngicela nibuye umva kancinci. Ivangeli alisivumeli ukuba masithethe kabukhali xa sishumayela. But lithi iBhayibheli masithethe ngokungafihlisi. Uyabona ngoku njengoba ndibhizi ndithetha ndinceda abathanda ukuncedakala. Yabo? You can hear the word of God ezindlebeni zakho, but if you don't take decision ngenhliziyo yakho ngeke likusebenzele. Ungalivi nje njengabafarisi nanje kabahananisi, hypocrites. Ilizwi kaThixo xa uliva ligcine ulisebenzise. There are many people abazo criticize inkolo yakho. Inkolo yakho mayazwe nguwe. Don't expect to be congratulated by people, because people will congratulate today, will promote you today, but tomorrow they will demote you. They will demote your spirit. They will demote. You will end up being a person who is having an anger. You will have an anger grudges.
those are the things ezimelana nomsebenzi kaNkulunkulu ukuthi ungenzeke kakuhle empilweni yakho. The moment uba ne-anger, uba nama-grudges, uba ne-jealous, uba ne-pride, uba selfish, cabanga ukuthi wena ongcono kunabanye abantu, uyambhekelisa uNkulunkulu eceleni kwakho. As a child of God, thobeka umthetho wonke obhalelweyo apha ugcine unjengokuba unjalo, uqiniseke ngalona, because the moment ugcinela ukuze ukwazi ukudla ubomi, ukwazi ukufumanana nezithembiso uThixo athembise ngazo, esithi bonke abantu abathe bagcina apha, ngoba lo kwakungumthetho kaMoses owayewuselwe kuThixo uba makawuxela amaSirayeli. So now then, thina ngenxa ukuthi we are born by the Spirit through Jesus, through Holy Spirit. Therefore, asikho phansi komthetho, but umthetho asulahla. Angafuna ulandela umthetho bathi thina asikho phansi komthetho. Stop it. Umthetho kaThixo wonke olapha kumele ugcinwe. Into ebangela into balithi iBhayibheli asikho phansi komthetho ngicela ukwazisa. Kungenxa into okubana umthetho lo oseBhayibhelini sewubhalwe ngaphakathi elicwecweni lenhliziyo yakho. So therefore, njengoba ubhalwe ngaphakathi elicwecweni lenhliziyo yakho nje akusekho sidingo sokuba uze apha eBhayibhelini. Because why? Because yonke lento seyilapha kuwe ngaphakathi emoyeni ngokomoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele lapha kuwe ngaphakathi. If you can hear the Holy Spirit, ungasheshi ukuthi uyamva uthi uyasuka la. Because umoya ongcwele, he's there to guide us. He's there to comfort us. He's there to be an advocate for us to God. So you need to understand why Bible lithi asikho phansi komthetho as a child of God. Abaninzi benza ngokuzithandela, bathumela ukuzithandela, banekratshe, banomona, banazo zonke izinto ezi besithi asikho phansi komthetho. Siphansi kwawo umthetho. Yeva? Siphansi kwawo. Because now emveni kokuba singarulwa yiBhayibheli, sithi xa sesinomoya ongcwele sirulwe ngumoya ongcwele apha kuthi ngaphakathi. Uba ukakwazi umva umoya ongcwele, ungabotsho wena uthi awukho phansi komthetho. Kodwa xa somva umoya ongcwele, musuqhankqalaza xa isithi hayi. Abaninzi balimi besithi athi umoya ongcwele hayi, baqhubeke. Athi umoya ongcwele hayi, baqhubeke. Xa sibajikela sekuvela ama-consequences wezenzo zabo, bayakhala. Ngathi ngamangangani akufuneki lonto, because the moment ubanjalo unika uSathane ikroba. Lithi iBhayibheli kwabangamvayo uThixo ngelizwi lakhe, uThixo uye athumele umoya wenkohlakalo. That's why nibona amakholwa kumabandla amakhulu wangoku ekukhohlakele kangaka, ayanyemba, ayagxeka, kodwa atayishumayela. uThixo ufake umoya wenkohlakalo. Abanazwelo, abanasizi, abacabanga ukuthi abantu babathethela kanje bazobabulala, bayicinga lona. Kubo bayavuthulula qa vu. Most yabo futhi abavangeli novangela aba. As a child of God, you need to be smart. You need to be humbled. Udinga ukuthobeka. Abe interested umoya ongcwele kuwe, kube kubona uthobekile. Mamela, baninzi abantu bemamkela uJesu bengahlelwa ngumoya ongcwele, kanti attitude yabo ayikafiki kwi-brokenness. Apho umoya ongcwele akwazi khona ukubanceda khona. Umoya ongcwele akezi kuwe up until aqala kujoke. Because linene. Umoya ongcwele linene, and wenza show umoya ongcwele into yoba uza ebantwini aqonda into yoba lo uzandimamela, lo uyandazi lo. Uyandazi lo, ndiyayazi uba xa ndithetha naye uyandiva, then umoya ongcwele athethe nawe ke ngoku. And uba ngabe uziphethe kakuhle, umoya ongcwele uyakubona, and then umoya ongcwele uyakugcina akukhusele, athethe nawe uhleli, athethe nawe ulele. Jonga, as a child of God, ungaxhomekeke ekuphupheni ekhaya. Please. Asixhomekekanga ekuphupheni thina. Thina we able to hear God at any time. Noba nihleli kanje athethe uThixo. Noba nilele athethe uThixo. Akho xesha loba ukuthi uThixo akathethi. uThixo, but kuxhomekeka kuthi ke ngokuba simnika kangakanani ixesha lokuba makathethe nathi. As a child of God, learn to listen to your Father, who is God, who is Jesus, who is Holy Spirit. Ukuze kubekho impumelelo elikholweni lakho, kufuneka into yobana ipart noma istep uba ngumntwana kaThixo usithobele, usisebenzise kakhulu lenkosi. Hallelujah.
Then sibuye ke ngokusize ku stage number 2 of belief, ukuba unyana kaThixo. Masi incwadi yabaseRoma chapter 8. Incwadi yabaseRoma chapter 8. Incwadi yabaseRoma chapter 8 sizoya pha ku verse 14. Incwadi yabaseRoma chapter 8 verse 14. Ithi ku verse 14, kuba bonke abakhokelwa ngumoya kaThixo bangonyana bakaThixo abo. Benifuna nje uvelo ndawo. Uba ukhokelwa ngumoya ingcwele, you are a son of God. So udlulile kwi stage sokuba ngumntwana kaThixo, so ungene kwi stage sokuba ngunyana kaThixo. If you are a son of God, you are like Jesus. You need to talk like Jesus. You need to do things like Jesus. You need to heal people like Jesus. You need to preach the gospel of Christ like Jesus. Whatever that you do, it must have a label of Jesus. Because you are a son of God. Hallelujah. Unyana kaThixo senyangweni, and izulu likuthandile kakhulu once ube nomoya ingcwele. So mgcine kumoya ingcwele ngoba naye ukugcinile. Siphathe kahle xa unomoya ingcwele, ngoba umoya ingcwele akahlali ebantwini abangaziphethanga kahle. Hallelujah. Kunezinto ezimbalekisayo. Umoya ingcwele ubaleke ebantwini, abaleke nasemabandleni. Khona amabandla ekade abanomoya ingcwele ekuqaleni, manje umoya ingcwele akasekho kulawo mabandla. Why? It is because indlela baziphethe ngayo. Baziphethe kakubi. Then umoya ingcwele, he doesn't stand for nonsense. That's why I need be honest to yourself before you become honest to Holy Spirit. Then when you are honest to the Holy Spirit, be honest to people, to all mankind. You are like Jesus. You speak like Jesus. You do things like Jesus. Everything. Nobuya thetha nje uJesu. Nobubuza impilo uJesu. Nobuya shumayela uJesu. Awuziqhamisi wena ke, uqhamisa uJesu. Hallelujah. So as a son of God, you have ability to perform whatever that Jesus has done. Lento uJesu ayenzile, nawe unelungelo lokuyenza. Futhi, if you believe on that, I'm telling you, you will be excellent. Sometimes kabantu abazilimitayo kuThixo ukuba angabasebenzisi mightily. Bamlimit uThixo ba uThixo angandenza kanje kodwa ngeke andenze kanje. Hayi ngosibani abangenziwa kanje, mina ngeke ndenzwe kanje. Yewethu, it will be the Holy Spirit who does the will of God in your spirit. Ngicela uzufunde khona la kulo chapter 8, ufunde pha ku verse 26. Ufunde pha ku verse 26. Kwangokwanjalo ke nomoya uncedisana nokuswela kwethu amandla. Kuba esingakuthandazelayo ngogogo simelwe ukuthandaza ngakho asikwazi. Yeva ngo? Then comma. Uthi ke umoya ngokwakhe asithethelele ngezincino ezingathethekiyo. Groanings that cannot be uttered. Uyabona manje sifika lapho bathinta bathi abantu siphila impilo yamagqirha. Dithi mina kulungile, is okay. As long as simaze simsevayo, as long as simvumela. Umvumela uThixo kube ngathi uyahlanya apha engqondweni yakho, because xa usasengqondweni yakho uThixo akabikho engqondweni yakho. But basophuma engqondweni yakho uThixo ungena engqondweni yakho. Bese uqala ukudumisa ngomoya, ungasayinaki ipain yakho, ungasayinaki inkinga zakho. I'm telling you, at that time you become crazy. Abantu bathi mabekubuka babona ihlanya babuyigeza. Kanti awulili igeza njengoba becabanga ngabe uligeza, but ilento yenza ukuthobela. As a son of God, you need to learn to submit under the authority of the Holy Spirit. If you don't submit to the authority of the Holy Spirit won't able to rule upon your life. Moya ingcwele akafani no Satan. Moya ingcwele ulinda permission yakho. Uyafuna na angene kuwe again. Uyafuna na akusebenzise. Uyafuna na akubonise. Uyafuna na uphila ngonaphakade akuphilise ngonaphakade. Holy Spirit is an internal spirit, a divine spirit of God. He came in order to take care of us.
uzosikhathalela uzosithethelela uzoba iadvocate yethu uzosilocate endleleni ebheke ezulwini ungazi ignore izinto etshelwa umoya ingcwele abaninzi bamgrivile. Number 2, makuthiwa Holy Spirit, you need to understand kuthethwa ngomuntu. Holy Spirit is a person, it's not a wind. Holy Spirit is a person, he can talk, he can touch, he can walk. If you understand the Holy Spirit in that way, when you pray, you will start to pray differently. I'm telling you, you will start to know things that you've never knew before. Because every time when you pray having that understanding, there are some of the automatic things that will be happening in your spirit while you are praying. You will start to have some interpretations without a mouth of a man being speaking or being opened to speak to you. But you will able to access the spirit realms. You will able to travel in the dimensions of the spirit. You will able to walk in the rankings of the spirit. I'm telling you, when you start to experience God's way in that way, know the spirit dimensions, I'm telling you, you'll be very powerful and sensitivity. But make sure that you always restore your spiritual senses in prayer and fasting. Do righteousness as a son of God. Mamela, ungabibi selfish. Make sure zonke izinto ozenzayo uzenzela ukuze uThixo wakho azukiswe, hayi wena ukuthi uzukiswe. Hallelujah. So those are the important things as a son of God. There are many things ekumele sizenze. Lithi iBhayibheli encwadi yabaseFilipi chapter 2 verse 5. Ibani nalengcingane wayenayo kuye uKristu. Let the mind which was also in Christ to be in you. So that yeki nonsense. Yeki nonsense. Kumele ingqondo kaChrist belapha kuwe uzokwazi uphuma enqaleni. The moment imicabango kaChrist ingena kuwe, yonke impilo oyiphilayo uyiphilela ukuthi kube negoal eliza kwenza uNkulunkulu abe proud ngawe. Hallelujah. Then kwincwadi yamaGalatia chapter 5 verse 16 lithi izwi kaNkulunkulu ke ngoko ndithi hambani ngokomoya naningasayi kuthi ke nigcwalisa inkanuko yenyama kuba inyama ikhanuka ngokuchasene nomoya umoya ke ukhanuka ngokuchasene nenyama ukuze ningazenzi izinto enisukuba nisithanda. Kunezinto ezithandwa nini ezingathandwa ngumoya. Suke ekuthandeni kwakho hlala ekuthandeni kamoya. Hallelujah. The moment uzigcina kanjalo, I'm telling you, kunencasa nobumnandi nenjabulo yendlela ekungathetheki eba lapha kuwe ngaphakathi. You start to acknowledge izinto ngendlela eyahlukile. Uqala uve joy abantu angeke bayive. And then number 2, uyabona lento lokuthiwa kukuwa apha kuwe iba into ongakwazi ucinga ngayo kahle ingaka ngayo lonke ixesha onalo ulicinga ucinga ngoThixo ucinga ngemiyalelo kaThixo ucinga ngokwenzela uThixo imisebenzi emihle lonke nje ixesha lakho nalo nje ulispenda ekucabangeni ngoNkulunkulu nasekucabangeni ngezinto zikaNkulunkulu. Son of God, unyana kaThixo uloko ekhathalelo kokubani uThixo makazukiswe ngenxa yobukho bakhe lapha emhlabeni. Yenza zonke izinto ozenzayo uzenzele uba makazukiswe uThixo. Bora ebantwini abangabachasi Kristu. Uzothandwa ngabantu abamthanda uKristu nabantu abangamaKristu. Hallelujah. Then ndifuna ke ngokusingene ku stage number 3 njengoba benjilo nathi siyashwankathela. Bukela iVelisa TV channel uthele naye ke unhlaninge ungalebali. So ngena ngoku ku stage number 3 istage sokuba indlalifa yezulu. Suke kwenze njani maso indlalifa? Siyapha kwincwadi yamaHebhere Hebrews ngokufutshane egama lenkosi. Hebrews Ncwadi yamaHebhere chapter 1. Ncwadi yamaHebhere chapter 1. Chapter 1 verse 6. Siyoqala lapha ku verse 6. Ncwadi yamaHebhere chapter 1 verse 6. Itleba ku verse 6. Ngenxa athi amngenise owamazibulo kwelimiweyo. Uthi masiqubude kuye zonke izithunywa zikaThixo. Ndifuna siqale kulanda ithi ngenxa athi amngenise owamazibulo kwelimiweyo. Kwengenkathi uJesu seke ugqibile umsebenzi ehlabathini wokusindisa abantu nokunqoba zonke izinto ezinqoba abantu. That's why lithi iBhayibheli sinoloyiso. Bese lithi kubani ongaloyisa ihlabathi ingenguye lo okulowo waloyisa ihlabathi. Through Jesus we're able to defeat the enemy.
we're able to stand against all the strategies of the devil through Christ. That's why Petro ati tinokuzenza zonke, I can do all things through Christ who strengthens me. Tinokuzenza zonke izinto ndikulowo undomelezayo uKristu. Why? Because now as a son of God, everything become possible for you. Abandabati, it is impossible for me, but it is possible for God. Kabantu abasengabantwana bakaThixo. Abantu abangonyana bakaThixo esebedlule kwistage sobuntwana kuThixo. Bona bayayazi into kubana ngoku yonke into iyenzeka qha kubo. There is nothing impossible for me. If you are a son of God, you will understand this way. That's how we speak as the sons of God. There is nothing impossible for me. Hallelujah. The moment you change, I'm telling you, because now you start to speak, you speak a knowledge now. You speak, come on, you speak a knowledge, you speak something that you know. You speak something that you know that you are 100% sure of. Because why? A son of God is the person who is ruling upon all the creation. Is the one who is in charge, who's having an access to the things of his father. Hallelujah. That's why masithandazela asithi ngegama lika Yesu uzophila, sithi ngegama lika Yesu phila. Ujong Petros mayiphilisa isiqhwala uthi ngegama lika Yesu Kristu umNazaretha sukume uhambe. Akathethanga into ezakwenzeka, uthethe into emayenzeke ngoku. That's how we speak as a sons of God. You need to differentiate a language of a child and a language of a son. Uthi Jesu okungokababa okwami, okungokwami okababa, okungokaNkulunkulu okwakho njengonyana kaNkulunkulu, nokaNkulunkulu okwakho, umthwalo wakho okaNkulunkulu, uxanduva likaNkulunkulu uxanduva lwakho. Philisa abantu ngelizwi olithethayo emlonyeni wakho. Yekela uthethe izinto ezinegative ngomlomo wakho. Umlomo wakho ngokudala into entsha ezintweni ezingalunganga wenza ukulunga. Ezintweni ezingahambi kakuhle udale kuhambe kakuhle ngegama lika Yesu. Usebenzisa igama lika Yesu. Usebenza bani? Awusebenzisa igama lika Nhlanhlengi, usebenzisa igama lika Yesu. Because why? Thina singena ezinyathelweni zika Kristu. That's why we need to do things like Jesus exactly. Akumelanga ube nezinto othi ayileni ngakwazi yenza, ayilena ngakwazi yenza, kodwa ke nena Nkosi yami kuba uYesu ke wathi uba ngaba umuntu kubetha kwelicala ebusweni mnike necala lesibili. Kodwa bango yonke kenilunke mnashem ingxaki yakho ngalakuyena kuba yayinguye, so ke ngoku mna ndingumuntu yena wayingunyana kaThixo lokho. Yewethu, if ungunyana kaThixo you sacrifice. Njengalokhu uJesu wasacrifice for iphathi yakhe yokuqala ngokusifela emnqamlezweni, nawe uyasacrifice njengoJesu. Uthatha ipunishment yabanye abantu, izono zabanye abantu uzenze izono zakho. Mawuthandaza ngazo uNkulunkulu uthandaze ngathi nguwe lumoshileyo. A responsibility to a son of God. Hallelujah. So those are the things that are very much important. Izinto ekungamelanga zichange. The moment uchinge ezo zinto uba senkingeni. Kungenzeka uthi ungunyana kaThixo, but ukuba ngaba ukuphila kwakho akubonakalisi ukuba ngunyana kaThixo, uyobeka na ungunyana kaThixo nyana. Uyoba ngunyana kaThixo ngegama kodwa izenzo njalo. So ke ndifuna nje mina abantu abazothi mina ndifuna nje nethi inyani njengoba injalo. Yabo, that's why dine app yami bangcwele ngaphandle kwebandla khona iapp yebandla JCG Ministry app iyodwa iapp ebhalwe Apostle S Nhlanhlengi nizoyifaka namanje. Zonke ezi videos niyobana nizibukela khona lapho. Abangakwazi ukubukela pa kwiVelsa TV babukele kule app le. So manje nifaka khona lapho ke ama videos ukwenzela babonke abantu abafuna ukufumana ulwazi, ngoba akumelanga ukhonzele ukuphelela emhlabeni, kumele ukhonzele ukungena ezulwini. So sifaka lapha
kule group yasebandleni ku WhatsApp, siphinde sifake na kuma status, siyofaka na ku TikTok futhi le app, siphinde futhi sifake na ku Facebook, siyifaka na ku YouTube ngoba sifuna abantu bakwazi ukuyidownloada as much as possible. Nizobe nithetha a pure gospel. Khohlwa andenzeleleli uba uyathanda ungayidownload le app le because anifuni ba ube nenjongo zofuna undenze ba mani ngaske ngithethe ngandlela ithilo ofuna ngayo. Le app yi-app nje yokudeliver i-message ngalandlela uThixo ayithethe ngayo injongo binjalo. uThixo ukhathele amakholwa aphila ngokuzithandela ngokuhamba nabahambayo. Ubuya sala uyasala, uThixo uhamba nabasala nabahambayo. Abasala bayasala. Ungathi ke zange uve mntasekhaya ngoba into ebendifuna ukuxela yona yile ethi ezulwini akungenwa ngemisebenzi uba uzothi Nkosi mina imisebenzi yami mininzi endikwenzele yona. Ugcinile umthetho. Imisebenzi izawucandiswa emlilweni ewe. Kodwa umthetho ugcinile. Ubungcwele bugcinile. Ubulungisa ubenzile. Uphilile njengomzalwane. Uthethile lento wayivayo yakunceda uyithethile kwabanye abantu. Kunezinto ekufuneka ube careful ngazo. Ungaphileli u-excite abanye abantu. Uyigade impilo yokuphilela ukujabulisa abanye abantu. Kanti wena izokufaka senkingeni. Uyabo, so there are some of the things ekungamelanga compromise ngazo ezidimutayo inkolo yakho. Uyabo, as a son of God, you need to be vigilant and wazi ukuthi uSatan ukukhohlakalele kakhulu. Nabo abantu bangangakhohlakaleli kodwa uSatan ukukhohlakalele kakhulu. It's an unfortunate into ba awufuna uyazi into ba uSatan ukukhohlakalele kanjani. Kodwa jonga ungazisoli, ungathi zange uzive izinto. Nansi inyani ngokuyathethwa. Iva, uqonde, ugcine, wenze. Ngoba ilizwi likaThixo aliphelele kuviweni kuphela liyenziwa. Ukwenza ilizwi kungaphezulu kokulithetha ilizwi. Ungalithetha kube lula, benzima ulenza. Careful. Qaphelisisa. Ivangeli yonakele ngo these are last days. Qaphelisisa. Ungalimali because you will be responsible to you because igazi lakho ngeke libasabuzwa phezulu kothatha umhlaningi. Buzwa phezulu kwakho. Inyani ndithethile uyenzile na wena. Uligcinile lalizwi. Ulenzile. Yonke into ebhalwe apha. Ke ndiveke kunamaKristu ke endiyendibona bayabhadula aba. Bathi hayi kaloku mina andisaphili ngokweTestament endala, phila ngokweTestament enjalo safile ngeyesu thina. Yewethu ayisebenzi lonto. Old Testament and New Testament yewethu ayisebenzi lonto. Inye into esebenza into ba uyabona lencwadi. Sondezela igameli. Ufuna balibona. Sondezela igama. Yes, uyabo. Xa unojonga apha kubhalwe izibalo ezingcwele. Ufuna kuyazi into okubana yonke into ebhalwe apha ingcwele. Uba uyenza ingcwele ke wena ke unetyala. That's why ethu Yesu abanye bawufika kumngalomeni bethi inkosi egameni lakho sa prophet, egameni lakho senza imisebenzi emikhulu yamandla. Athi uYesu hambani hamba pha kumnimke anasi ngoba nenza ngokuchaseneyo nomthetho kaThixo. So ke incwadi ke ngoku yamaHebhere singena kwi stage sokuba sesithathu ewe njengoba sesicacisa okokubana si stage ke ngosokuba owamazibulo ngoku sekenikwa izinto ekuziziphumo zokuba elenze kakuhle ilizwi likaThixo, waphila ngendlela emkholisa uThixo emhlabeni, wayipasa iassignment yomsebenzi abewuthunyelwe nguThixo emhlabeni. That's why xa ulikhola ungarelax khonza every day but akho umsebenzi wakho. Ubuya fika enkonzweni akho nenye into oyenzayo. Ayikho right lonto ezekholwa. Njengekholwa as a Christ believer kumele kube na something oyenzayo enkonzweni. Ungavuma uhlale nje kungekho into uyenzayo, uzolimala mntasekhaya. Kuyocandiswa imisebenzi, uzofika uthwenzeni wena. Hallelujah. So ke lithi khipho iBhayibhile ephaya ngenxa athi amngenisi. So uJesu wayengeniswa nguThixo iseke ngoku kwelimiweyo emazulwini. Yonke imikhosi yasemazulwini yakhothama. Uyabo? Uthi ke ngoku masiqubude kuye zonke izithunywa zikaThixo. Lonto leyo uzoyifumana iconclude kakhulu pha kwincwadi
yendumiso 104 verse 4. Uyabona uthi maziqubude kuyi zonke izithunywa zezulu. Okunene ngazo izithunywa zezulu uthi ulozenza izithunywa zakhe omoya nababusi bakhe ilangatye lomlilo. Then kodwa ngaye unyana ku verse 8. Kodwa ngaye unyana iva. That's part endithandayo. Ngaye unyana. So wenze kakuhle umuntu asekhaya. So uphumile bunzimeni ubukade ubuva emhlabeni. Kodwa ngaye unyana. Ngaye unyana. Itroni yakho Thixo. Kutsho bani? Kutsho Thixo. Ngicela uyinote. Kodwa ngaye, kodwa uthi ngaye. Kodwa ngaye yena unyana uthi khoma. Itroni yakho Thixo. Itroni yakho khoma Thixo. Uthi uThixo ubiza unyana wakho osuke emhlabeni ngoThixo ngoba vele benguThixo wesithathu kwiTrinity kaThixo. uYesu lu promotwayo. Ufuna lento ni understand kakuhle because abaninzi bayafela ukuyiunderstand ngalendlela. Bavele bayifunde bangayi understand. Itroni yakho Thixo isa ephakadeni lasephakadeni. Yintonga ethethe intonga yobukumkani bakho. Wathanda ubulungisa wathiya okungendawo. Jonga ke eyona nto yenze uYesu ba maka promote wathanda ubulungisa wathiya okungendawo. Njengomntwana kaThixo olidwa umoya ongcwele thiya okungendawo. Sumnandelwa uthethe indaba ezingendawo. Yeke lento yenzayo. Uba kuyagobhozwa apha ngoma mgobhozi bendawo ngiyagobhoza. Ningamaqubusha nini. Xa kuthandazwa nithandaza xa nithandayo. Xa nithanda nithandaza. Lento niyenzayo ayikho right. And then koko anifuni uxela inyani. Beke naxela lo nyani le nina niyayeka nina usikeleleka nina nisikeleleki. Nothi ize nisikelelwe nina kuthethwe ngoba nizoba nemali, nibe nemisebenzi emikhulu, nibe nemali ezininzi, nibe nemoto ezininzi, nibe nezinhle ezinkulu. Ngicela niphume lapho. Zonke ezo zinto azingenisa umuntu ezulwini. Phuma enqaleni. Uba ngabe ufuna uvana kakuhle nomoya ongcwele. Phuma enqaleni. Ke nibukele ndiyabuka nje mina mangala abazolana inkosi yami bacabanga kanjani kanti? Bacabanga kanjani? So ndiyacela mntasekhaya ndiyacela please. Yabo? Yavana ndiyacela. Ndicela for impilo yakho. Zisindise wena ngokuphuma enqaleni. Beka wenza ngokucasana nomthetho. Ufunde phancwadi yendumiso chapter 1 verse 1. Uyolo labangahambi yonke icebo labangendawo. That's why uJesu ebusiswa kanjena la. Wathanda okulungileyo wathiya okungendawo. Thiya cekisa yewethu umntwana kaThixo uyadayetha man. Tene ningathi uyihagu nje yonke into alles utya yonke into. Zonke indaba ezizayo uyazamkela noba zimbizi uyazamkela noba zimnandi uyazam. Yewethu khawukhethe man. Phila ivangeli ephilileyo. Uyabona masoyiphila kakuhle ivangeli ayidingi noba ubuyitolika ubuyixela bandi phila ivangeli. Iyaxela yona ivangeli ba hayi lo phila enye impilo yasezulwini. Baqala ukuzonda abantu abaze antichrist, abantu abangavani nobulungisa. Baqala ukuzonda. Ungakhathazeki, bakuzonda mahala bazikwenzana. Don't worry. Phila uphilele ukuzithandisa kuThixo. Hayi ukuzithandisa ebantwini. Kwixesha la ngoku ndiyabulela kubo bonke abantu abakwazileyo ukubukela iVelisa TV channel. Ndingatsho ndithi yaza ke ngoku yaze teachings sikathatha uNhlaningi uxele nabanye ubanike nale link udownload ngayo le app ubanike okanye ubanike ilink yale page lena ungene kuyo ukuzibukela bave nabo lenyani inkulu kangaka because ibandla likaKristu kumele libe unique, kumele lilungiswe, kumele lilungiseke. Ngoba khona abantu aphendlini kunezinto man awungeke ukwazi ukuncedakala zizo. Ngicela ube honest to yourself too. Uyabo? Into engazukusebenzela nengakusebenzeliyo iyeke. It's a waste of time. Sebenzisa izinto ezikusebenzelayo nezinto owazinto bazakugainisa in future. Hallelujah. So ke ndiyabulela kakhulu kumakanga kwindawo ngendawo enibukeleni kuzo.
ndithi enkosini bami ngazo zibini ngokusebenzisa idatha yenu nikwazi ukubukela nakwixesha elizayo zeniqhubeke nenze kanje nizazele nina nazise nabantu bemindeni yenu nabangani nezihlobo zenu okokuba nabo bakwazi ukuzifumanela ezimfundiso. Indlela ke esizingayo silungiselela ukubheka ezulwini bangcwele, siyalungisa we are preparing silungiselela ukubheka ezulwini. So ngicela ke into yobana uzibaxelele inkosi inibusise, ibusise wena nomndeni wakho nabo bonke obathanda igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Dekubeli ixesha elizayo kamnandi.